wak back 5 aña pasa, ora cu nos a cuminsa cu e Bestial Halloween, y awor cu 5 aña despues, 50 cacho awe aki nan, por bisa un feeling tremendo di wak e creatividad cu e personanan ta bin y e cachonan, con bon nan ta, con bon nan ta comporta, cu nos aki den trankil y otronan ta disfrutando di pafo. Mi por bisa un dia sumamente satisfecho. Mi por bisa ta hopi great cu bo wak no solamente e cacho ta bin bisti, pero tin biaha tambe e doñonan, e muchanan of e hende grandinan completamente den themes y characters nan cu nos ta wak na Netflix of cu nos ta wak na television, dus ta hopi great. Y mi mester gradici Purina y Bagging Strips cu tur aña ta bin hunto cu nos y pa haci e fiesta aki un fiesta sumamente grandi. Primeramente mi kier duna danki na mi staff cu a traha pa un par di luna incondicionalmente pa haci e dia aki un suceso. Sin nan, mi ta sigur cu nos no a logra. Y banda di esaki tambe Ana Maria, cu semper tin pa yuda nos y pa engrandece e fiesta aki y cu ta trece bagging strips y tambe yen cos dushi cu nos ta haya nan manera Oreo cookies nan y Pringles nan. Dus hopi danki na compra y, claro, e comunidad cu semper a acepta Bestial y cu nan fiesta nan, cu semper cu nos events nan cu nos tin. Hopi hopi danki.